Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos deboshon di awe mainta ta Bo no ta un aksidente. I e palabra di Dios ta wòrdu saká for di e buki di Promé Pedro kapítulo dos, versíkulo nuebe. Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, Un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na Su lus maravioso. Si bo ta konvensí ku bo bida no tin sentido i ku bo no tin ningun idea pakiko bo ta akinan riba tera, pensa un biaha mas. Pensa un biaha mas. No ta eksistí e pensamentu ku bo ta un aksidente. Bo no ta un aksidente. Dios a krea bo úniko, speshal, ku bo propio individualidat. Ku bo propio físika, ku bo propio talento i ku bo propio personalidat. Dios ta stima bo, maske ku bo ta pober, ku bo ta famoso, ku bo ta riku òf ku bo ta deskonosí. Dios ta stima bo, sea ku bo nansementu tabata planiá òf no planiá. Dios ta stima bo i bo no ta un aksidente. Dios ta stima bo, bo ta úniko, bo ta su yu skohí, el a yama bo for di skuridat na su lus atmirabel. E palabranan aki ta zona hopi bunita mes. Nos ta yama Dios danki pa esei. Abo ku ta skuchando, sa esaki, Dios nunka ta bandoná hende, ta hende ta bandoná Dios. Dios semper ta bringa pa bo pasobra e ta stima bo. E tin plan speshal pa bo bida i e ke duna bo e deseonan di bo kurason. Asina ta, no entregá. No desanimá. Bo no ta un aksidente. Bo ta un skohí di Dios. Laga nos resa. O Dios di amor, danki pa a laga nos sa ku bo a skohe nos. Danki pa a saka nos for di e mundu di skuridat i a trese nos den bo lus atmirabel. Danki pa a duna nos un sentido pa sigui biba, ta nos orashon den e nomber di Hesus. Amen.